Manera mi a bisa, esaki bo ta e prome stap ku mi a dal. E self-test no ta e e eindstation, pasobra banda di self-test mester bin un kampaña di informashon. Esei bo ta mira tambe na Hulanda, tambe nan ta hasi un kampaña di informashon konstantemente for di 31 di mart di e aña aki ku a introdusí e self-test den nan maneho di RVM. Anto esei mi a pidi gobièrnu tambe bin ku un kampaña di informashon. Kon bo ta atendé, kon bo ta bai om esaki i dikon ta importante na momento ku bo ta positivo òf bo ta duda pa bai hasi bo tèst tòg pasobra e data ta importante pa gobièrnu por manehá pa wak kon e ta sinter na maneho di covid. Banda di esei tambe e parti di preis ta hungando un ròl. Mi a tende kuenta di importashonnan di kasi 20 florin pa un zelf tèst, anto esaki mi ta haña un Un bèrgwensa ku importadornan, komersiantenan ta hinka den nan kabes pa nan hasi esaki. I mas un petishon na gobièrnu, komo eks minister di desaroyo ekonómiko na 2020 mi a bin ku un MB, un Ministerio di Beschikking, di listanan di produktonan ku ta relatá ku Covid 19 kaminda ta mará un máximum presentahe ku por gana sèn riba dje. Anto den kuadro esei nos ta pidi gobièrnu. Contento cu a bin e self test ta accesibel, mester bin e parti di informacion, pero tambe regula e self test aki a traves di e MB aki pa asina no bay haci mal uso di dje.